Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee, 's letschte Mol mit Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch. Das Ganze wird e lustiges Abschlussvideo, wo ihr nochmol hier mein Mollekopf mit Reaktion sehe könnt. Ja, zu de jeweilige Boss-Finisher. Ich wünsch euch dodebei auf jeden Fall viel Spaß. Wenn's vorbei is mit Zeus ganz zum Schluss, endet ach das Video, wird wahrscheinlich net allzu lang werre, weil die Bosskämpfe an sich waren jetzt net so großartig ausladend. Ich wer gucke, dass ich entweder für de Endfinisher oder auch für die Zwischefinisher mei Reaktione zeig, je nachdem, wie ich reagiert hab. Das is dann 's einzigste Mol bei God of War 3 Remastered, wo ihr mich mit Facecam sehe werren. Und ich wünsch euch jetzt schon mal ganz, ganz viel Spaß dabei. Und sag nur nochmal zum Schluss, das wird 's letschte Video sei, wie schon in der letschte Episode vorgestern angekündigt. Übermorje kommt dann Let's Play The Walking Dead, The Final Chapter von Telltale Games uff Pälzisch. Also machen's gut. Ich hoff, ihr habt Spaß gehabt. Sorry nochmal, dass God of War von 2018 nicht mehr erscheinen wird, aber die Gründe hab ich ausreichend dargelegt, wie ich find, in der letschte Episode. Ich wünsch euch trotzdem noch viel Unterhaltung und Spaß auf meinem Kanal und ich hoff, dass euch auch das Projekt unterhalte hat. Für mich war's ungewohnt, ich hab net damit gerechnet, dass ich so e Spiel tatsächlich mal zocke werd, aber, sag mer's mal so, Luscht war leider net besonders viel dabei bei dem Projekt, aber trotzdem hab ich's durchgezoge und, ja, also ich muss sage, es hat mich durchaus unterhalte in manche Momente, aber in de meischte Momente fand ich's einfach dann zu übertriebe, um ganz ehrlich zu sein. Und aus dieser Splatter-Hack-and-Slay-Gore-Phase bin ich eigentlich schon lang raus. Von daher, es war mal wieder ganz interessant, in so Gefilde zurückzukehre, aber auf Dauer wär das nix für mich. Ich wünsch euch jetzt noch viel Spaß bei meiner überzogene Reaktion zu übertriebene Kills. Machen's gut, viel Spaß noch dabei. Schließen damit ab mit dem Projekt. Übermorje geht's dann weiter wieder in die Zombie-Plage. Das is dann eher mein Metier. Dodruff hab ich richtig Bock. Eiern Yankee. Okay. Autsch. Oh, jetzt is e bissel 's Herzel uffgschnitte. Oh Gott, ihr Leit. Und. Geht doch net uff en los, der hat Epilepsie. Bedeutet den Tod für uns alle. Dann sieh selbst dem Tod ins Auge, Poseidon. Und was für en Wieschter wahrscheinlich. Okay, was macht er jetzt wieder? Alter! Warum drück ich überhaupt die Knöpf? Alter! Alter, warum drück ich diese Knöpfe? Und das wär net übrigens 's Letschte, was ich sehe wolle würd, oder en ultra wieschte Typ. Alter. Ja, der will einfach nur weg. Das kann ich nochvollziehe. Darf er aber anscheinend net. Ah, nein! Einfach mal die Äugli ausgequetscht und dann noch en Genickzwirbler verpasst. Alter, du kranki Sau, was stimmt net mit dir? Alter. Ach Gott! Alter, de Fleischfetze von de Bruscht abgeroppt! Is das widerwärtig! Alter, jetzt reißt er noch die Wampe uff! Also sowas Widerliches! Okay, jetzt, ich muss jo. Mir sin eigentlich auch am End von der Episode. Gott, jetzt droppt dann wahrscheinlich die Seele über die Fontanelle raus. Ja, ja, ich hab's vermutet. Hades hat's am Anfang bei uns probiert. Okay, jetzt wird Hades Seele absorbiert. Und Un der dampft noch kräftig aus de Fontanelle noch. Jetzt hämmer de wieschte Finisher. Achtung, was er jetzt wieder bringt. Ach Gott! Ah, Mann! Erscht mol uff de Deez getrampelt, bis er aussieht wie e zertretene Makrele. Alter, jetzt loss den Kerl doch in Ruhe! Oh, Mann! Warum drück ich diese Knöpfe? Alter! Ach, is des so widerwärtig, vor lauter männlich de Kopp abgerobbt. Ich mein, der Typ hat funktionierende Klinge, er hätt se ja abschneide könne, aber nee, mir robben em einfach de Kopp ab, um zu zeigen, wie männlich und stark wir sind. Geht's noch? Finish him. Ja. Oh, ja, so wie ich mir's gedacht hab. Oder wie ich mir's gehofft hab eigentlich. Mol gucke, ob er en ganz umbringt oder ob er sich nur sei Stiefel holt. Das find ich jetzt eigentlich sogar relativ lustig, auch wenn's ziemlich krass und brutal is. Robbt das en jetzt ab, oder? Ah, nein! Ah, na, noch so langsam. Alter, schneid's doch einfach ab, du Sau. Au. Okay, das macht er von sich aus. Da wieder runtergerobbt und... Oh nein, jetzt hat er en do eingeklemmt und... Oh, jetzt gibt's volles Pfund aufs Maul. Ich glaub, der hört erscht auf, wenn der Kopf nicht mehr identifizierbar is. Alter. Das war schon ziemlich hässlich. Ah, na. Wirklich nur das Gesicht verdellert. Alter. Ja, danke, Spiel, dass ich das jetzt auch noch sehe durfte. Und pfui Deiwel. Igitt. Ih, nein. Ja, selber schuld, wenn du so saudumm bist. Jetzt wird wahrscheinlich der Bauch aufgerobbt, ne? Mhm. Ja, daneben schneiden wir uns wieder raus. Ach Mann, was e Sauerei. Oh! Einfach mal die Darmschlinge raus. Haha! Ja, also mal die Waffe wechsle, ne? Nein! Ah, was e Wildsau! Oh Gott! Ach, is das eklig! Aber okay, dann robbt ma da halt die Fontanelle auf. Wie bei Hades. Okay. Ach Gott! Alter. Okay, das war ja noch harmlos im Vergleich zu dem Tritt in de Unnerkiefer mit dem Kristall. Oh, Jesus. Aber der arme Kerl, der tut ma schon e bissel leed grad. wundervolle Pandora. Viel Glück mit deiner kleinen Hure, Pandora. Jesses! Ach Gott! Alter, das war jetzt ach unnötig wie en Kropp. So, jetzt wieder. Achtung, was er jetzt wieder treibt. Okay. Oh, nee, ich ahn, worauf das hinausläuft. Ach. Oh, nein, nein! Ah, na! Un ja, der erschte Finisher scheint ach zu klappe. Doch. Ui. Okay, jetzt trifft's wenigstens mal endlich den, den er eigentlich wirklich hawwe wollt. Jetzt werre mer wieder uffgepumpt. Un der zwote Finisher. Ach Gott. Alter. Oh, schää die Fresse verbeidelt. Och, du liewi Zeit. So, jetzt. Mach's gut, Bappe. Ja, werd de Bappe uffgspießt mit em Herzli von de Gaia. Alter. Ach Gott, doch die Bruscht geplatzt un de Arm abgsplittert. Gut, die bröckelt jetzt einfach nur zamme. Un de Olymp. Kannscht wohl ach de Hase gewwe, ne? So also sieht Kratos all sei psychopathische Massemorde. Interessant. Ich drück einfach mal wild alle Knöpfe. Un Schlitzi. Gut, do is er ja wieder in seinem bronzefarbene Körper. Jetzt werd verbannungsklingt. Oh, nee, doch geringt. Alter. Ja, mit bloße Händ macht das ach mehr Spaß. Ach Gott, Alter. Drecksau. Ah, warum drück ich diese Knöpfe, Alter? Is das ranzig. Ah, wie das Kind bei The Simpsons, wo der Homer de Krusty Burglar verkloppt. Bitte nicht, der is doch schon so gut wie tot. Alter, wie einfach der ganze Bildschirm rot wird. Was eine Sauerei. Ich glaub, es gibt e bissel mehr Gekloppe als bei Herkules, die das ganze Gesicht abfräst. Alter, Trophäe erhalten in Silber, Vergeltung. Das is wahrscheinlich so brutal, dass es erscht gar nimmi abgebildet werd. Oh Gott, wie eklig. Zum Schluss is Zeus ach nur noch so en blutige Brei wahrscheinlich. Un ich muss als die Knäpp weiterdricke. Is das widerwärtig. Dazu diese pseudo-heroische Mucke noch. Hämmer's mol. Mol uff die imaginäre Armbanduhr geguckt in der Zwischenzeit. Hämmer's mol endlich, Kratos, du olwer Kolwe vor dem Herrn. Ja, do schnauft er nur noch. Weeß de Deiwel, was er macht, während er do schnauft. Dä, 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 dä. Alter! Jetzt langt's ma awwer mol. Ich drück jetzt mol diese scheiß Knöpfe. So, ja. Wollt grad sage, es langt ma allmählich. Un des hot ma gebraucht zum Beende. Weil irgendwann is emol Schluss.